Hello, nyob zoo os kuv ib tsoom phooj ywg thiab kuv ib tsoom niam tsev sawv daws. Hnub no kuv kuj yuav los ua ib qho kua txob kib los yog hais tias kua txob ntsws nqaij qaib nqaij npua na yom. Ces ua ntej no kuv muab cov kua txob kib nkig nkig li no na, nkig li no thiaj li tsw qab. Muab kib nkig li no tag lawm ces kuv coj los tuav li no kom mos mos li no na. Muab tuav kom mos mos li no cia. Muab tuav mos mos li no na yom. Nej txhia nej kuj nyiam tias muab coj mus zom na, tab sis mas nyob ntawm kuv ces kuv ho muab nyiam coj los kib nkig nkig ces kuv muab coj los tuav li no hauv lub tshuaj khib no thiaj tsw qab na. Kib nkig li no lawm ces kuv muab cia ces kuv ho yuav los ua cov kua txiv lws suav no na. Yog lawv hais tias kua txiv lws qaub na yom. Ua rau lub tais li no tag lawm ces kuv yuav los rau ub rau no rau na. Ces ntawm no kuv yuav los rau ib qho peeb nua yom, rau peeb nua rau ib qho ntsev rau, rau ces muab do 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 li no kom sib xyaw kom nws sib hauj tag li no lawm na. Ces kuv ho yuav los rau ib qho kua maj kham qaub yom, rau qho kua maj kham qaub rau. Nyob ntawm koj nyiam qaub los nyiam qab zib li cas ces rau rau xwb. Ces kuv nyiam qaub tsawv na, ces kuv rau li no tag rau ces kuv muab do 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 li no kom nws sib xyaw tag li no kom nws sib hauj tag lawm na. Ces rau ib qho nab tas rau yom, rau ib qho nab tas rau thiab nyob ntawm koj nyiam qab zib los tsis qab zib. Ces do do li no kom nws sib xyaw tag li no lawm lauj, ces nyob ntawm koj nyiam koj kev ua kev saj os. Saj yog hais tias nws qab lawm no los kuj yuav li ntawd yom. Yog hais tias tsis qab li dab tsi los koj ho ntxiv rau tau na. Ces kuv nyiam qaub ces kuv rau me me ub qham ntxiv, rau me ntsis no ntxiv. Tag lawm lauj, ces kuv yuav los rau hmoov kua txob rau na, rau cov hmoov kua txob uas tag kuv tuav kib nkig ntawd na. Rau rau nyob ntawm koj nyiam rau ntau los rau tsawg, ho ntawm kuv no ces kuv nyiam noj ntsim tsawv na, ces kuv rov qab rau ib qho ntxiv. Rau ib qho ntxiv rau ces muab do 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 li no kom nws los sib hauj li no tag lawm na. Nws ntxim qab kawg li na yom. Tau li no lawm lauj, tau li no lawm ces kuv nyiam rau ib qho nplooj zaub txhwb rau yom. Rau ib qho nplooj zaub txhwb li no rau, rau do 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 rau kom nws qab qab ntxim ntxim qab li no lawm. Ntxim qab li no ces tau lawm xwb. Tau li no lawm xwb ces los ntsws noj na. Tau lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws los peb sib koom noj na. Yog leej twg ho nyiam kuv ua thiab no los pab tiv tam kuv thiab yom. Kuv tseem yuav ua ntau ntau tom ntej no ntxiv na. Zaum no ces los sib ntsib li no xwb, sib ntsib dua daim clip tom ntej no na. Sawv daws nyob zoo.